Waangalizi watukufu, mdungao emba matangazo ya Comores Actualité. Hama nde namna pvwekao ngamzidungao, ngamdjuzani ya ukao usiku wa leo unu. Ridja rimwonese ye ndrume ya khair, ndrume ya baraka. Na nde ndrume pvwekao bwana Hassan Wali Rashidi hatamani bibi Hishma Wali Mwinyi. Mwono wapvo mtsana ya leo, owazee, namna pvwekao ndo wadja watsahe ndole wakubaliwa, wadjibu owanashe bwana harusi, wadje pvao, wadje wazuru ola binti la harusi wahao. Hayizo ngamwonao, ye mwanamshe bwana harusi kauli atrende swafi al-awwal usiku wa leo unu, ye mwanamshe watru Asmin wa Bakar Hassan, bwana. Hayizo, unu wakati pvwekao, owanashe bwana harusi wahisa wawaswili, hahudja wazuru ye binti la harusi wahao. Ikao ngamwonao, eyadunga bibi Asmin, ne mwanamshe watru, mama hatru, mwandzani watru, Lulu Abdou Maka. Adungwa ni mama Jawad, madamu Abou Twahi Mfaume. Adungwa ni Harimia wa mdru wa pvili, madamu Mohamed Ali Mfahaya. Adungwa ni madamu DG Nas. Voilà, Swafata, Hafsata Dardi. Madamu Ahmed Mohamed, Mariam Mfaume, mashallah. Madame DG Nasser, Sharifa wa Mali tu. Ndrongo tsiyo. Mashallah. Ngamwonao ndo wanashe bwana harusi. Madame Zakaria wa mdru wa pvili, mama Fatuma Mfaume. Odingoni Saida wa mdru wa pvili. Mama Ramlati Mfaume. Wontsi pia usiku wa leo unu ngamwonao le tsurilo. Sawe. Wandru wanashe bwana harusi, bwana Hasani Wali Rashid. Wazaze tsawanu. Emakoko tsao, ha? Wa ujadidi. Ngamwona mama Zumratil Jadidi namna ikao. Nde yahima. Ndrongo tsiyo. Voilà. Mashallah. Na idumu. Mngu na itre baraka ye ndola inu. Mngu ya ijadidishe kheri, inshallah. Mashallah. Oh! Wende mdjuhu. We mwana wa mdjuhu. Ewa, d'accord. Inshallah. Come on. Ye makoko tsawanu ngamwonao Malulwa, Mazakaria, we koko. Come on. Mashallah. Mashallah. Inshallah. Ngamwonao meraka na émotion. Mashallah. Namtsinyemera ze kweri. Mwe yalo na moyo yaonao ze ndjema zahe mwana wahe mwana mmahe. Marahaba bo Mngu. Ayi. Ngamwonao mdzadze wa bwana harusi. Ngamwonao ye furaha ya mdzadze wa bwana harusi. Mashallah. Watukufu mwakaudja pvaha ndjo mwambiyani ya ukana pvanu ngasi harumwa ze ndjema, inu ndrume ya khair, inu ndrume ya baraka. Mama bibi harusi tsoya. Wende mama Hishima mfaume. Inu ndrume ikao Hasani Wali Rashidi, wo mumde abambao, hatsauwa Hishima Wali Mwinyi, yakaye ndo mdrumshe wahe. Haizo, mashallah, mashallah. Sa wanu owadzadze wa Hishima, owananya, emakoko wahe, nana wandzani wahe, ngwao pvanu, hahudja harumwa ze ndjema zahe mwana hawo, mwandzani wawo. Kokwa Nasri en personne. Kokwa Mariana. Kokwa Raihatuna, kokwa Disi. Hazi kiloshi. Tundu hazi kiloshi. Hakika. Ndrongo tsiyo. Inu nde ndrume yapvo raha. Yapvo raha eshuhuli kaidjadja. Yewe. Enyi mwaona mera hale. Enyi mwaona mera hale. Leo mnanyungu ngupishiyo. Leo mwinyi mnanyungu ngupishiyo leo. Yapvo raha décembre kaidjadja. Yapvo raha décembre kaidjadja. Linda. Yo nde annonce. Yo nde annonce. Ndo kadola hasana. Naam. Naam. Wakati wojo wa djana. Volume, volume, na msisi volume. Na, naam. Na pvanu wanashe wanu ngwaono wandru wa umahao pvao, ngwandzo nde wawatru. Apvo ngwetso mbe djitukufu, utukufu wahanyu. Mwana, mlio hodahoni hunu, ro wadzadze, re makoko, ro wandru walo pvanu. Bismillah, mro bismillah, hauka zi ndrongo zambwa ni mnu, kapvatsi ndrongo nkuu hama ndo woyi. Apvo lazima zi wandru wazire bismillah. Bahi nde bismillah ya mwana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ho utukufu wahanyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Ridja pvanu si wadzadze ne makoko wa bwana Hasani Manga. Haudungana no wanashe wahahe hawontsi piya, kamtsuwa vungu hata inga mdzima. Ndo wanashe wahahe hawontsi piya. Na wapvone, na wapvone, wanashe wahahe hawontsi piya. Haukana ngapvo usiku mdogo udja pvanu. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya pvanu na Desambro. Insha Allah. Ohanda harwa bala alamina. Insha Allah. Ngamdjo wonana matso ha matso ho bangwe. Insha Allah. Insha Allah. Ngaruongo, ngarudjokana, ngodjo puza. Apvo mwanashe wahahe usiku wa leo kartsuwa vunguwa. Yo ndo usiku mdjoka huwa vunguwa. Sha ritsoka hudja ri ho uzadeni, he mwana, oya ho tsaha ndola ya kubaliwa. Ho utukufu wahanyu Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya zikena heri na baraka. Inshallah. Zikena mahaba na nyando. Zikena umuri windji. Zikena wana wema wadjisao wa maisilamu. Na mwishiliano na mparano na handzana. Zikena mahaba heze mpande zo mbili. Ro wazifanyao, ro wazishangiriao hasontsi piya, Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya zikena heri. Inshallah. Wanashe wa bwana harusi, waona mbere mbili tsazi. Inshallah. Ngao ze mbere mbili izo zizo na pambo la riali zihime ngomi tsanu. Mashallah. Ikao mwanuri anenda. Asimili. Mwana asimili. Ingawe handa. Ngazo rengeze mbere zinu, ho utukufu waha, wende wa yeye mdrumshe. Mpambe wa niso rangu ndo usiku wa leo. Mpambe wa niso rangu ndo usiku wa leo. Nde bibi yo yadja yarenge ele pambo ya lizimu ngomi tsanu. Mashallah. Ewa, wala mpambe manuro. Mashallah, mashallah. Watukufu, apvo namtulili, ba bibi harusi tu, bibi harusi tu. Ewa. Bibi harusi tu, ngamdjo mwona pvapvi leo, hata Desambro, inshallah, tsena mdje mumwone ndro. Miziki, miziki. Bibi harusi nadjiha miziki, yatsidje igobo. Baba Fatuma? Hali ilo. Naam. Pvenge tutukufu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Unaritole husuda na matsomayi. Inshallah. Unaritole husuda na matsomayi. Unapvenua na nesha. Unawapveneze ajali. Unajaliwa pvwa manga wahenda na huti. Unajaliwa pvwa unotsaha na uhungu. Bawe kawatsaha wahungu. Ngodo uvona hati. Amin. Yawe tabu ilawa shida shilawa. Amin. Nahambia mahusa mukana, harara na ihulawe, neke ngodjo iho wahenda, neke ngodjo iho wahenda, wahenda ho nyakulusi. Nyakulusi, waono wenyi mahaba, waono wenyi nyandzo, waono wenyi pvwale, kama mdjo uzanga, nina mdjo uzanga, wakati ziwono, ziwono. Hamziwono. Bahi ziwono. Hamziwono. Hamziwono. Ilo kaba. Marahaba, marahaba. Tirumano. Le daho la mhaza mhadju. Ha mhaza mhadju. Tirumano wa Ndzuwani piya wa upande. Mhaza mhadju. Mhaza mhadju. Mhaza, mhaza mhadju. Na mera. Kwa isimu ya Mungu. Wa mhaza mhadju. Wa Ndzuwani. Welewa mtru wangu, au kwaelewa? Elewa. Elewa kamwe. Wanambia nimwambieni ukana, ngodjuma marahaba, Wana ushinda. Au kenge yo djumwa marahaba iheya, badi watsudjuwa wadjo mrehani ndahupvi. Ro walo Ndzuwani, ro walo hunu. Tsudjuwa ngwadjo kahomba heza na mwenda wapashia ye, waone trophée. Ha? Waone trophée, na mutasi robo djioni. Yapvo marahaba, marahaba, marahaba. Ho djumwa marahaba, apvo kapvatsi. Wanamba nimwambieni ka hasanta na hasana za hakunani. Wenya fulusi wa maruru, ni wakubali. Ila na turula ndani, lila ndrondroni. Hongera wa ibwe djuhe, hongera, hongera wenya fulusi, hongera. Au kahandzana na mahaba, karika udjuwa. Au karika udjuwa, kani wa miali. Ndawe bo mtsandro, unijiliye ndro, rike furahani. Ndawe bo mtsandro, univuniye ndro, rike furahani. Kama ni mtu hazi hakuu, ema kalima ya tsidjoweha. Marahaba, marahaba. Marahaba. Marahaba matukufu. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. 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 Watukufu, namtuliliye pvapvo bibi harusi tu. Mwanamshe watru Nuria Bakari. Wewe wanga we pvanu. Ngaridjuwao ndo uka ngawe ho Mayotte shirongo pvanu Nuria Bakari. Ngaridjuwao. Mashallah. Julia, wenya fulusi Julia. Julia, wenya fulusi Julia. Trongo zanyu mwazifanya, ziwasiliha salama. Na ika kuziamini, enda uzise ibwe dju. Hakika. Lidja, lidja ume ya Mungu. Mashallah. Lidja, lidja ume ya Mungu. Na Mariama ameye hata ziwasilimu. Haika kusiamini, enda uzise na fulusi. Tiye! Ama. Ono. Mashallah, mashallah. Watukufu, wele bibi harusi, bibi Hishma wa Ali Mwinyi. Mashallah. Ndrongo ndziyo. Watukufu, mwambiani roka rendez-vous décembre, inshallah. Rendez-vous décembre. Décembre, inshallah. Ngaridjo uona uhandza, rione no mbainisho, inshallah. Inshallah. Voilà. Eba kena mteze kweri, zayi mwanamshe hatru, mwandzani watru. Hishma. Hishma. Hishma wali mwinyi leo le turo yahe lewa. Leo le turo yahe harumwa maudo. Namumtsineze kweri. Namumtsineze kweri. Wende zuki wa bibi harusi we, Nemati. Mashallah, mashallah. Ok. Ok, ok. Marahaba mendji watukufu. Marahaba mendji. Marahaba mendji. Weyi mna mufradi leo. Sha pvanu, ye ndrongoo ngiyo décembre. Ndrongoo ngiyo décembre, inshallah. Hayizo watukufu, mpaka nda pvanu naronane harumwa ze barnamaji zindrwadjina, inshallah. Rendez-vous décembre, hein? Ngaridjo monesa no uhandza wa Hassan Ali Rashidi, ne wahahe Hishma Ali Mohamed. Rimonese no mdhwahirisho tsena. Décembre eka Mngu hapvendza. Eka ngamwonao ye mahaba wekao ndo wanashe wa bwana harusi wayafanyiliyao ye mdrumshe wahawo, wambaliliya mbere mbili zidjisao hena ndzima pvo djisane mwananyawo na 500 euros, yaani zimongo mitsanu. Voilà. Ok, marahaba mendji watukufu. Rendez-vous décembre, hein? Oh, sabosuku, oh. Avant après. Halo, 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 halo. Wamama, mashabiki yangu ya Kenya na Paris. Moi, je suis là. Jadidi. Jadidi. Mashabiki yangu ya Paris. Ah. En personne. En personne, Mama Zumrati Alamas. Aya, watukufu. Marahaba mendji, paka ndapvo djamaa pia, salam na ronane tsena, inshallah. Marahaba. Mkaze video fungwa mama bibi harusi, ha, mdo mdjuwa. Wende mama Ishma Wali Mwinyi, ha. Marahaba, marahaba. Marahaba, marahaba. Jauti mwa khairi, inshallah. Inshallah, handza, inshallah. Handza Mungu, inshallah, handza jalla. Zambani. Mwenyezi Mungu, inshallah. Tumiza khairi, inshallah. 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 Inshallah, handza Mungu. Abo tsele ka shuhuli ya bwe dju, ze kote zo mbili. Marahaba, marahaba. Bwana harusi bwe dju, bibi harusi bwe dju. Mashallah. Ok, mama, abo, djamaa pia salam. Oui, ça va ? C'est bon ? Udjibiwa ? Merci. Wafanye bayi, waroka wona, fanya bayi. Fanya bayi. Fanya bayi. Voilà. Aya, watukufu, na ronane.